Nha mani, nha studa-l dja N vive-l. Dja studa-l dja N vive-l. Dja studa-l dja N vive-l. Kuzas kumesa di konteúdu faz ténpu, si ntende? Dés imajina kandu N sta na primária, bu sa ta obi. Skese, txiga bu dixi pa baxu i ta subskreve na kel kanal di Black and White, bu sa obi? Pamodi é txeu inportanti, óra ki nu obi kuzas ta grow, ta lebanu, like, ta lebanu faze sena más grandi inda pa nho, bu sa ta txeka? Exatamente. Seja benvindu a Black and White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Família na kaza. Primeramenti N sta fla nhos kel-li família, nhos subskreve na YouTube channel di Black and White pa nu pode krese, pa nos podcast txiga na más txeu pesoas li na Merka, Kabu Verdi interu, tudu kantu undi ki sta kriolu pa obi-nu ta fala kel língua sábi, ka LP ta papia sábi propi anyways. Oji li na stúdiu nu sta resebe un jóven, N ta uza kel expreson li txeu, jóven izénplu. Nu sta ta resebe Jefferson Treta, jóven ki é kriador di kontiúdu y e faze-l, bon, ami na nha opinion N ta fla un di kes pioneru. N ta N ta fla ma bu foi na Kau Verdi un di kes pioneru, bon, N odjaba uns vídiu di bo, N ta fla verdadi, N ka presta atenson like that, Ba bu rostu dja aparecen na nha Instagram, right? Yeah. Before nu konxe, kin sa fla, antes nu konxe. N txeka, N txeka kel vídeo la, so es tipo é kuzas ki bu ka odjaba. É sima kantu Black and White ben, Yeah. Black and White ben ku kualidadi, ben ku assim un kuza ki Txeu pa kel impacto. Yeah, txeu pa kel muntá, pô Cabo Verde nos é virgem na kes merkadu li. Yeah. Você entende? Ken ki teve, ken ki ten coragem di e sai pa fazel ben fetu, ku konteúdu, kam, é que podcast é ka só ten câmera qualidade, tem que ter conteúdo. Conteúdo, E yeah. pessoas pa trás que sa ta faze tem que ter histórias de conta também. Yeah. Quem que sa ta bem também tem história de conta. Então por isso que no que no Celita recebeu de braços abertos, pamodi tem história de contar. Like, I guess, Mo, se o Alexandre ta fla um tropa de meu que ta faze conteúdo também lá Tuga, ele, ele tem bom, eu, ele tem um página super top, você chega e fala, eu, Yeah. mas nesse, qualquer alguém tem uma história para conta, tá para um alguém lá na rua Yeah. assim, e tem uma história para Nós conta. tudo tem você chega. história para conta. Mano, não sabemos para nenhum faz like Yeah. um background check, you know? Exatamente, Yeah. exatamente. So Jefferson, so é claro que não tem que começa lá de início. Lá de início, so Jefferson, pa kantu idade que tinha que bu resolve na odja, mas bu pode panha aquele telefone que no, nós tudo tem na mão lá e fazer algo com ele. Bom, para ser Mó que bem sincero, ideia para camba, para entra na telefone, para criar os conteúdos, sim. Yeah. Para andar na praia, para você tá fazer Não, doido, mas assim. ok, so, like, coisas começa de conteúdo faz tempo, você nem dez imagina quando está na primária, você tá Ok. Como, eu gosto de, like, não sei quase tá graduado, sabe? Mas foi muito tempo atrás, não sei tá para pedir mais ou menos, não é? Você falou que andar para matemática, gosto de ligar, você bem bem, gosto de ligar, gosto de ser no podcast. Yeah. Mas ah, faz X tempo atrás, então basically, pô, antes não que sempre de Covid, precisa check. Yeah. Que antes meio fica type, a hora que dizer, eu não quero nada a fazer, não quero nada a fazer, só aquele dispositivo ele fica um coisa 24 horas na mão, você tá vendo? Yeah. Mas imagina, porque pode ser isso, aquele aquele outro, que sabe de emergência que entra, sei lá. So, basicamente, yeah, começa 10 e puto, você até hoje, 10 de primária, tá fazendo os vídeos assim. E isto é, nem que tinha TikTok ainda. Não, por isso tinha, mas like, ainda TikTok apanhava aquele impacto, assim, você check. Yeah. Era um aplicativo que chama Like. So, Ok. então usava Like para fazer bem os vídeos, mas era um vídeo tipo normal, assim, você check, coisas na casa, pô, naquele tempo mesmo só limitado, você tá Então, como começa, like, aquele que me pega, aquele que usa com influência, bem fazer vídeo, você tá check, depois às tantas, não sabe, lá na casa de minha tropa, assim. Então, ele é viciado no YouTube, mano, é 24 horas no YouTube. Ok. So, esse te explicava-me um dia, você falou, você manda passo te fazer Mano, vídeo, xarope, mas o tá tropa, ganhando o tropa. Falei seu nome, falei, Ah. mano, falei seu nome, falei xarope. Props para minha mano Kevin, essa latuga, você check. Yeah, Mas, yeah, faz tempo, você tá. Yeah. So, aí chega e falou assim, bro, a boa, você me quer que tá fazendo as coisas na mata ganhar dinheiro no YouTube. Me fala, mano, eu fazendo ganhar dinheiro também, você tá. Yeah. Mas, yeah, lá que começa a fazer aqueles brinks, sim. Depois, às tantas, bom, um começa a dinamizar aquele coisa de aplicativo, você tá. Antes, não sabe logo na like, depois a gente chega e fala, eu, estão fazendo no YouTube para ganhar dinheiro, sabe? Mas, tipo, tudo naquela coisa assim, você nem, like, sem mão da flow, aquela coisa mesmo para ganhar dinheiro, coisa mesmo foi só para força, você chega. Pa amor, pa Para mostrar gosta, pa- people, você tem meninos na escola, para ser uma referência na escola, você chega. Yeah. Não é aquela coisa naquele tempo, tá queria ser um popular, para todo mundo falar, eu, Yeah, qual é yeah. a mão que você, Yeah. cena do tipo. Yeah. Like that, you know? Eh, So, chegamos foi eu. Então começa a fazer vídeo no YouTube. Tem mais um brother que tem que ter a props lá, Elton Cunha Velho, props, tá check? Yeah, yeah. Então está, tá no marco, eu não põe uma setup, aquele que lá. Eu, o primeiro vídeo foi o maior que tá fazendo o slime, eu que cena se tá pegar na mão, você check? Yeah. Então, pô, ué, muito tempo atrás, tá. Oh, shit, mapa, exato. Oh, o que te pegar o slime. Mó que tá fazer, yeah. Mó que tá fazer Aquele o que slime. também se brinca com ele. Que menina, minha menina tá brinca com ele, minha filha tá brinca Yeah, com ele. so, chegamos So, nós te- então a mim pensa, mas só Instagram que só focaram nela. Não. YouTube mesmo, tipo. Dja N kustuma entra na YouTube, ma N ka kaba pa foka pamodi N txiga N fla, yo, YouTube é txeu perkursu, bu sa intende? Yeah. Pamodi N fla, ok, nu ben faze o siginti, si bo bu sa foka na YouTube, bu sa ta txeka, bu sabe ma el ta ben da un X longu prazu, ma el ta ben da txeu rezultadu, bu sa ta. Yeah, yeah. Ma N fla, ok, nu txeka na Instagram kes otu plataforma ki ya kumesa ta viral vídiu txeu, bu sa ta. Yeah, Ok, i- nton nu kamba pa la, Mano, ta txeu ta subi un vídeo si, ta depende di vídeo ki subi, ma si bu subi un bon vídeo, kualidadi ka sta na la, el fla nem kualidadi, el fla si konteúdu, sa ta txeka, Yeah. ki ta leba minha share kes kuza la. So, N kumesa pa manha, kes otu social media txeka kumesa ta pega, sa ta So, Jefferson, dja bu fla, pa bu fla nha velho, bu fla nha velho, bu velho sempre dou forsa, apoiou na, na cenas di online? Yo, N ta fla klaru, like, velho si sempre dan kel vizon si, bu sa ta txeka, Ok. el dan sempre kel vizon, el fla, yo, abo sta ta skodje kel direita li pamodi eskerda ten isu, akilu, kel otu, sa ta. Exato, Sempre exato. dan ses toki, si bu sabe. Exato, exato. E bu tem um excelente pai, bu pai é um Like, gajo. sempre dan kel É um papo, bu sabe. excelente gajo, um, um homem visionário também. E por coincidência ele é grande amigo de nha pai também. E xarope Nhula, Jorginho. Não falei nome direito? Yeah, Jorginho é Chico, moço. Chico! Yeah, José Teixeira. Eu sempre já fazer Props nome pa torto ele. um X vezes. Yeah, yeah, yeah. Não tá espera, me tô gel depois. Acho que tá bom, gel. E, For so, sure. yeah, aquele é importante. Mm -hmm. Pai dou aquele pincho, you know, pa poi aquele confiança na boa, depois Yeah, mesmo aquele confiança na boa. conselho, entende? Aquele papo é importante. Você chega para morte, tem muitos putos que você tá fazendo, assim, você tá. Te desencorajar, É que tem papais. E tem alguém que tá like, tem alguém que tá falando na rua, que você quer para fazer, você entende? Que tem alguém que tá falando na casa, alguém que você entende, qualquer coisa assim da mariar, tá chega, tá pega ele sai back, você tá. Exato, So, exato. um tá chama se bu pai ou bu mãe, um alguém like, é de casa, você instruiu naquelas coisas lá. Mas eu, é normal para morte que se, não da flow, gosta na atualidade, você checa. Yeah. Que se tá mais jovens, você tá? So, que as gente mais old, se tempo se tá arma passo, você tá? E que as coisas ali, quer dizer, que é muito focado, né? Mas imagina, eu pai tem sua visão, você tá? So, e a arma Correto. sabe, like, as duas coisas assim, você. Yeah, mano, boa, e um que se falou idade, uma idade privada, que assim, ba, ba, a Mas bolsa pouca da idade, yeah. a bolsa da falando na tempo Covid. A mim você pensa, mas vou entrar na game like 2 anos atrás, você te fala nas Não. 4, 5 anos atrás. Mas, só é, Covid Mas- entra em 2019, você tá faz 6 anos atrás quase, mano. Você tá, é? Yeah, a mim provavelmente não se sentar frente de um estrela, não se ter conta. E Yeah, como 6 anos atrás. Yeah, não, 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 porque as coisas que tá falando, o talento é bem divino. Você que ele quiser? Mas, yeah, então não sou, não sou Yeah, divino, né? Aquela yeah, coisa lá talento. que chega a pegar, você tem, yeah. Já vou descobrir um ar aqui para você. Que é para boa, yeah, aquele, aquele que gosta e começa a fazer, ele já, Yeah. eu gosta de surpreende, só aperfeiçoa, mais show, mais show, mais show e cresce mais show. E com aquele novo encontro com o Black and White ali, não sabemos, foi mais cenas acontece. Yeah. Fechou. Chama a minis um toque lá na casa. Eu, minis, a estante, não tinha um grande, grande. Eu, nunca põe nem falei com você, mas tem Yeah. gana daquele spoiler ali, man. Yeah. Me Mas nunca excited pode, para nunca aquele dia, pode mano. para morrer. Não tem que calm down. A hora que não larga na social media. Yeah, minis, não tem grande coisa também apanhou, você check. Simon Saflanhos, gosta de ligar os esquece. Chegou o budista para baixo, tá? Que subscreve naquele canal de Black and White, você Yeah. sabe? Para morrer, é importante. A hora que não é coisa está grow, que levaram, like, te levaram a fazer cena mais grande na apanhou, você check. Exatamente. So, é tão importante. Subscreve. Nha, mano, você, ué, dois cliques ali, tá? Que subscreve. Você check. So, se você tem preguiça de fazer aquela janga, você. Até porque o programa que não sei te pensa bem fazer, aquele cena que não sei te bem pensa bem fazer, é cena que a menina estava a curtir mesmo. Yeah, e na Cabo Verde, na, mer Yeah. mercado Cabo Verde é virgem naquelas coisas. É virgem, que tem um choro que anda a fazer, e nós que é para junta, e LP que é para junta com pessoas ainda mais young do que mim. Como a de, a mim também, se não faz, e também é maturo, família, business, tudo Yeah. que dá, que te, aquele força, assim, que tem alguém mora boa para falar assim, LP, let's do it, Yeah. LP, let's do it. Então é aquele boa energia que te, Que te ponta compacta, move, sim, yeah. te fazendo te, te, te levanta, mano. Yeah, for sure. Obviamente, pessoas ó, que já de X idade, já, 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 já dá. Yeah. A não de nós gosta que de boa pelo De boa menos. que você começa. De boa você na De boa metade. Mas de boa eu gosto assim começa, você entende? Yeah. E me tem aquele humildade de entender, mas jovens moram nossa, boa tanto, moleque. Nós sabemos ser ainda mais visionário do que um alguém mora LP. Nós te cria com, exemplo, hoje em dia nós te cria com chat GPT dentro do mão. O tu usa- Eu não vou cara podre, mano, essa coisa é cheio. eu. Hoje, hoje em dia, para alguém que ser inteligente, só você que crê. Yeah, exatamente. Tem resposta de tudo coisa na boa, tudo coisa, não começa por fé. Tudo que aquela coisa e mano, foca na boa, né, mano? Então bate bem. Você lembra do primeiro vídeo que tive aquele nice impacto que primeiro Você tá views fazendo que veio? Oh, isto é, Instagram. falando entra no YouTube, yeah, em Cabo agora se ele que mesmo percebe, yeah, entra no YouTube e depois, com aqueles vídeos de fazer na rua, aquele que lá, você tá checa. Não tinha colaboração com outro tipo de canal que era, porra, canal não muito lembra assim, mano. É aquele canal ali que é brother de Anilton Levi, você tá? Que tá fazendo que cena assim, pô, é Cabo Verde, um cena assim, você tá checa. Dja N sai kel kanal pa son. Ya, nu tinha kolab ku kel kanal la, si ta txeka dipôs standa nu fika ta pasa vídiu pa la, ma astanti kuzê ka komu komu perkuridu sa ta oia komu staba supostu i dipôs astanti tive un prublémas ku se kanal tanbê sa ta oia so e kaba pa ben torna faze kuzas des novu pa da un restart sa ntende tive ki ta paga tudu vídiu so di dja la N kaba pa panha kel kuzas N fla yo sen sana nu arma kalma na youtube propi nu kalma nu txega la goki N pega más forsa na kes instagram sa ntende instagram tiktok etc ya. Ya bu kaba di fala di un kuza Ala sin foi un obstáculo, foi un queda. Porque nhos tinha vídeo que nhos fazeba dja baba kuza, ia ba E nu canal tinha di outro que kuza. staba pa balansaba, bu entende? Mo, Tinha mo, o- mo, mo ki foi go e ok, nu tene nos vídeo, tudo trabalho que nu põe tudo hard work que dja ba YouTube, cai tudo pa baixo. So, nu Mo ki tinha nhos, mo ki nhos aceita-l, mo ki nhos toma kel Like, queda la. yo, às vezes tipo tem queda, você tá, e kuza começa a panha visualização 26 mil, 40 mil na YouTube, você tá, E pos mesmu N kumesa panha kel kuza la ki na rua, bu ta txeka ki na rua ta fla, un goxeu, abo parse un goxiru. Kel otu ta fla, ah, bu é kel rapazinhu di vídiu, sa ta oia. Nton fla, yo, bu dja kumesa ta panha kel referensia, kel kuza si, bu sa ta oia. So, e fika meiu xatu, pamodi fla, yo, si N perkoreba na YouTube, gosi li N podia staba mutu más lonji, bu sa ta intende? Ma N ka para pa pensa, N fla, yo, talves, nunka si sabi, N podia alves da paraba, bu sa ta txeka. So, kel Kuza ki N ben faze foi o siginti, panha kes vídiu logu strai na otu social media, bu sa ta intende? Pamodi senpri N faze kel divizon, bu sa ta poi na TikTok, poi na kel-li, poi na kel-la, bu sa ta. Nton kes otu sosial, redi sosial kaba pa subi i YouTube dja kaba pa fika paradu, bu sa intende? E pur isu ki N kria ben entraba na YouTube li mas pa li, óki dja N tinha mas konsiensia, bu sa intende? N fla, bu ta para, bu ta studa modi ki i merkadu ta funsiona, bu sa intende? Bu ta ben traze un kuza novu, bu sa ta oia. I óra ki bu traze un kuza novu, bu sa ta txeka. Esquece. Yeah, esquece. Público ta txeu ta toma el braços abertos, tá? Yeah, YouTube é YouTube, ma bu ten ki ta ten kes otus plataforma li ku txeu Yeah, pa ta dinamiza pa ta bus vídeo. dinúnsia, pa ta fla pessoas pa ba YouTube. Você entende? Pamodi, you know, social media, bu ta poi la na Facebook, pessoa tenta klika ta ba ta ba YouTube. For sure. Bu inxina un grandi kuza na post ki nen ka sabia. É ki é ki kuza ki N ta fla-u. People grandi bu ten ki ta intende ma rapazinhu ma nho, nho sabia más pertu ki mi. Yeah, yeah. Yo, trust and believe me. So bo ten idadi ki kantu ki mi N txigaba Merka. Abo ta ben da mutu intilijenti dja. So, um, ma bu panha un kal ki númeru másimu oji en dia na bus views, na bus vídiu? Pa pesoas la na kaza na Merka, maybe otus ka sa sabe kenha ki é Jefferson Treta, mas un joven li ki ki faze senas kontise na next level. Na vídius na Instagram ki bu sa lenbra, ou Facebook, whatever, un másimu númeru di views ki dja bu odja la. Dja N bai te like meiu milhon, sa ta oia, kabesa fru. Si N ka paraba, N podia sta mutu más lonji, N ten serteza. Pamodi kuza ki N staba pa mesmu fazeba, bu sa ntende? É kes mesmu senas li, ma un otus kuzinha ki sta na meiu, bu sa ntende? So N fla, yo, si N fazeba kel gosi, N sta mutu más lonji. Ma dja N bai ten meiu milhon na un xis vídiu, bu sa ntende? Like N sa ta fala di 3 ô 4, bu sa ta ma N kaba pa arkiva alguns vídiu. Ya, i na nha perfil, si N ka me inganu, sta 2. 2 ou 3, ki sa un sa pa 400, kuazi 500 mil, sa ntende? Nton, ya, sa pa la. Yeah, yeah. Sa ta- So, Ma nha vídeo sempre fika kumesa bai, ta bai, ta bai. Pamodi un kuza fika número, sa ntende? Kel número kumesa kada bes ta krese, ta krese, sa ta E N kumesa ta oja sigidor, kada bes ta krese, N fla, nha mano. Pamodi mi N sta li na Merka, bu sa ntende? Ma kantu ki N sta na Kau Verdi, mi N sta na kasa, ta pasa vídeo, N sa oja número ta krese, bu sa ntende? Yeah, yeah. Ma ku medu di sai na rua si pa N oja kel kuza la. Pamodi kel-li ki kumesa, na inísiu N kumesa faze vídeo, sa ta txega? Número kumesa ta subi, ma N ka oja kel reperkuson na rua, bu sa ta Pa gentis fika ta fla, yo, bo bu ta faze vídeo, kel-li kel-la, bu sa ta Minis na skola inda ka muntu konxeba mi. Ma nha mano, panha un kuza, panha uns inpaktu ki kantu kumesa ta faze vídeo mesmu a sériu, ki N leba kel trabadju mesmu a sériu. Sugunda, tersa, N tinha gravason kel-li kel-la, N ta txiga N ta kombina séru parmanhan, N ka tinha idukason fízika pamodi sai un kuze, ten ki ta jerensia bu ténpu txeu, bu sa ta So, bu ten skóla di tardi, ta fika-u mesmu fastentu, pamodi si podia fazeba vídeo di tardi, bu ka ta konsigi, bu sa ta Di tardi é óra ki bu ta panha kel vídeo más suavi. So, N ta fazeba vídeo di sédu di parmanhan, ô sábadu ô dumingu, bu sa ntende? N ta sta, N ta fazeba vídeo, txiga bai edita, papapá, dipôs subi na social media, mi la na skóla, so ta studa, kel-li, kel-la, so si N ta xinti un vibrason na na kuza, pam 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 pam, sa ta ya. So, i So, kumesa so, ta panha vizualizason, númeru kumesa krese, dipôs txiga un pontu undi ki N bai na rua, monti algen konxe nha manu. Ti ok. taksista ki N txiga N entra dentu karu, el fla, eu, pun bu númeru gosi N ta ta faze-u freti un bes bai, abo abo bo ki ta manda. I Yeah. mésmu N kumesa ta fika ku medu própi di ta pamodi imajina, eu. Yeah. Tudu algen ta fika ta pensa, yo, abo é riku, ten dinheru pa anda faze kes vídiu, bu Ta sabe da kual é. dinheru, yeah. Di da alguns algen sana si. So, gen sudu na rua, yo, abo sta nha presenti, yo, abo nha presenti. Credo, mano, N kume. Yeah. Mo, ten algen ki jura, fika ta sigi na rua, ta fla, yo, abo da-m presenti, bu dexa noia, mo. Yo, Yeah. abo gravan, ten otu ki fla, yo, abo kolé, bu sa ta, E, abo. e, e, e kel I pontu tive la. algen ki txiga pa N fala si, yo, abo sta ta kondisons, sta kel-li, kel-la, bu sa ntende? De vez en kuandu, senpri ki N pode, N faze un xasena atras di kamera, sa ntende? Poku algen ki sabe, sa ta Pamodi é ka tudu kuza ki bu meste filma tanbe, bu sa ta txeka Yeah, yeah. i larga bai, bu sa ta Yeah, N kre, So, N kre, N kre, bu kre fla algun kuza o no? No? di kuzê? Não, pode kontinua, pode Yeah, kontinua. N kre, N kre entra deep dentu di kel uh, pontu di faze kes vídeo na rua, si ta surpresa pesoas ta, Yeah. N kre entra deep nel. E si su ka ten stadu ta sai Black and White, li ó ki pesoas ta ben ki es ta faze algu, Ami el pi N gosta di fla, bu ta faze, ma nu tene tanbe kel umildadi pa nu fla si otus pesoas kre faze, es they, they can do it. Like, Yeah. sima nu sa ta fla, nos merkadu é virjen, nu meste más pesoas pa faze, nu meste más Jefferson Treta pa nanse dentu di Kabu Verdi. Ma entre aspas, bu ntende? Yeah. Pamodi tipo, xa nu fala, ami mo N ta fla, mi N ka ten serteza si ma N foi pioneru na kel kuza li. Ma mi Yeah. kantu ki entra ka staba ningen na kel metadi la, bu sa ta oia. Ok. So é sima ki tinha un festa la, bu sa ta txeka, ma bo bu bai after, bo bu ka sabe ken ki sta na festa la, bu sa ta txeka. So ami N txega N bai after N ka atxa ningen, N kumesa logu ta vibe na festa si, bu sa ta oia. Yeah. So mi N fui axu ki pioneru na kumesa faze kes video na rua, ta faz isso aquilo aquele outro, bu sa ta txeka. E dipôs kumesa ta ben tudu, like kumesa ta ben kes otu, bu sa ta txeka, ta ben Oh, ok. like kama na sistema, bu sa ta oia. So, pa un ladu puzitivu, bu ta fla, pô, bu sa kumesa ser referênsia. E pa otu ladu negativu, bu sa ta kaba pa panha pesoas ki ta faze mesmu trabadju ki bo, bu sa ntende? E like mesmu, like mesmu senas mesmu, bu sa ta txeka. Yeah. So, alvês ta kaba pa panha kel kuza bu ta fla, pô, yo, N ser referênsia, ma ka 100%. Ok. Ou bu tene un like un linha ki sa ta torna labanta tanbe, bu sa ta Yeah, yeah, yeah. So, é mesmu sa ta fika ku un Konkurênsia, né? merkadu, Sempre faze, konkurênsia, yeah, yeah. tem faze E konkurênsia. na kel metadi di kuza di, imajina, ten muita algen ki kustuma konfundi-m ku pesoas ki ta faze mesmu nixu ki mi, bu sa ta oia? Oh, dja intendeu. So, bu kumesa like ta kaba ta perde referênsia pa kel ki bo bu ta faze, bu sa ntende? Uhum, uhum. So, N fla, yo, nu ten ki ta kalma pa nu kumesa muda kontiúdu, bu sa ta txeka? Exato, So, N exato. kumesa dinamiza kel nha kontiúdu, fika ta faze uns kuza diferenti, bu sa ta txeka? So. Na, na, na prosesu di faze un bom, odjau muitus vídeos undi ki bu faze pessoas compras e undi ki bu Yeah, yeah. e ta bai ta faze pessoas di iPhone, um, mesmo ta da dinheru na rua, pessoa ta ganha dinheru na rua. Yo, pamodi el li ka ta fla nada. Na Cabo Verde, yo, ten muita algen ki ten txeu problemas, sin Yo, un simples vídeo, muita algen ta partisipaba na vídeo, nen ka pamodi dinheru, pamodi like, só pa parse kel kela, pamodi Yeah. yo, Es ta xinti filis, bu ta E mesmu si ten algen ki sa ta meste, bu sa ntende? Yo, alvês, tipo, like, mi N ta faze nha vídiu pamodi é un kontiúdu, bu sa ta txeka. Ma ok, si mi N sabe un sa un algen ku sapatu di Gucci, kel kila, ka ta faz sintidu pa N bai gosi li pa N ba da-u 5 kontu kónpra, 5 mil eskudu kónpra, bu sa ta Yeah. So, N ta ben, N ta fla, yo, N ta faze ken ki ta kuza. Ma munti algen kumesa kaba, like, kes haters, kel algen ki ta ben sen noson, ta fla, yo, es ta faze kila so pa e parse. Nau, like, nen pur isu, bu sa ta txeka. Nah, nu ka ta liga-s, Kila, nu ka mi N ta ta faze liga-s. nha kontiúdu, bu sa ta Ma, des kantu ki N faze, yo, 200 skudu un prizenti misteriozu, pamodi kel-li é un kuza ki kumesa ta viraliza na partis di sima N sa ta fla-u, i Brazil, kes tipu di país la kumesa ta fazedu txeu di kes vídiu la. So, N txiga N fla, yo, la xa N tenta na Kabu Verdi, ningen ningen ku el ta faze. Pega na Kabu Verdi, ai, kumesa kumesa bomba, so ta So, yeah. Óra ki bu ta approach people, óra ki bu ta txiga na pesoas pa faze, bu ta aviza-s ô bu ta txeu ta parse Like, surpresa? bro, é un kuza ki é si, N ta dexa-u so sabe ô no, ma N sta faze un vídiu, bu sa ta N ka ta faze kontiúdu, pamodi kel kuza di direitu imajen, kes kuza la, kaba pa ben kre-m txeu like down, bu sa ta Imajina, N tive vídiu ki subi ki bate, so si N txiga N fladu si, eu paga kel vídiu la pamodi N ka kre parse na social media, kel-la, bu sa ta Pode ten monti algen ki ka sta di akordu, i mésmu na óra ba faze vídiu dja N resebe no, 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 N fika ta toma no komu un no, bu sa ntende? É kel parti la, é kel parti la ki N kre, ki N kre pa nu fala, ya, izatamenti. Pamodi i i pa bu pa bu keep up kel kuza ku sta faze li é un trabadju. Nu ten ki ta odja-l komu un trabadju. Like, entre aspas, mi ta toma-l komu un hobby, sa ntende? Ya, ya, mi mesmu ta toma black and white I komu mesmu pa hobby. fomu, like, Na mi ka inísiu, ta, like, na inísiu N kumesa-l nu nu dialoga. Ya. Na inísiu N kumesa-l sabi, uma fúria, excitement. E N gosta, mi sabe ku bo ta papia, mi N gosta, mi é teóriku. I e ta get to the point ki Ya, N sa faze-l é hobby, N gosta. Ma em kel ténpu tanbê ki u ta poi la, bu sa intendi. Ya, é ka ta muntu like Kuzê ki sa sai del. Ekilíbriu na balansa txeu sa ta. Ya, mi dja gosi li N ta odja black and white pa mi xinti li pa N faze kel kuza li, un trabadju. E un trabadju, ker dizer, sen divirti. At the same time un trabadju. N tene dos fidju, N gosta di, N sta in love ku nha mininu ki ten 5 mês, N ta prifiri sta na sufá riba ta brinka ku el ta el ta ri. di ki pa N staba li. Yeah, E, so. ma klaru ki pa nos nu tene kel kolaborason, dja nu ten, nu sa meste fai senas kontise. Yeah, for sure. Ma e, E pa odja-l é un trabadju nha manu, pa bu resebe nou. Ten algen dja ki ta faze-l na primeru nou ki el ta da dos, tres, kuatu nou, Ta dizisti, el ta sta. dizisti, el ka ta faze más. Yo, bai ten un pontu mesmu N sa foi li, pi. N fika ta toma un nou komu trankilu, ma kela foi na inísiu, pamodi dipôs kantu ki kuza pega, imajina, é algen ki fika ta kóre tras di mi pa N faze vídiu, bu sa ta oia? Ah. So, N kumesa like, Pamodi imajina, ta inísiu. kumesa, ya, Ya. inísiu. Na inísiu é kel kuza, You sénpri just gotta kel break, fazi. break through, é linha. Exatamente, bu ten ki ta bai kel trusi pa bu Bo bu fai cenas kontise, bu sabe? Ma eu, N ta fla-u klaru, é un fazu ta fika ta da no, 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 no. I kabuverdianu ka sta prontu pa ta fika ta faze kes ta like Ka sta, cenas like ka that, sta, so. ka sta. Yeah, ma dipôs es tanta kuza kumesa pega, ma tanbe ta dipindi kontiúdu ki bo bu sta faze, bu sta ntende? Nson, yo, N pensa txeu na kel kuza li, N fla, yo, ki kuza ki N ta faze ki N ta ben lenbra txeu algen ta kre parse mesmu na nha vídiu, bu sta ntende? Ta chase. Yeah, So, yeah, yeah. N fla, ok, N kaba di atxa kes kuza, N txiga N traze na merkadu, prontu, kumesa pega, sima N fla-u, ya, é kela. Ya, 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 ya. No, pesoas ta ben, ta ben sensibiliza, ta ben intende kel kuza di online li é Ma modi. Kabu Verdi N ta fla Modi. klaru, bon, ami N ka sabe, ma mi dipôs ki N kumesa faze vídiu na rua, tive algen ki faze antis, sa ta oia? Ma Sima N sta fla, kel kuza di festa, mi bai N atxa after party vaziu, N txiga N kama, sa ta. Yeah. Mi ta atxa ma kes kuza di entrevista pioneru, kel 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 na social media, na Instagram, kes kuza la, N foi pioneru. Ten un brother Alex ki ta fla, no, ma el dja fazeba muntu tenpu atras, sa ta. So, ya, N ka ta fla nada. Ma konteúdus ki mi N traze, bu sta ntende, foi un kuzinha diferenti di kes ki rapaz traze, bu sta txeka. Ok. So, imajina, mi ta baba na mon, N ta txoma, N ta fla, N ta bai, pur izénplu, mi N faze monti tipu di kuza ku entrevista na rua. N ta baba ku múzika, N ta fla, ami ku gana ser di bo pa bu konpleta, bu sta ntende? Yeah, yeah, So, yeah. N ta baba ku trexus di múzika, N ta da-u pa bu konpleta. Si bu aserta isu, kilu otu, bu sta ntende? Kuzas kumesa ta fika funny. Pa para, ken ki é Alex? Alex é un ki sta super popular gosi. Yeah, Sta la na entra live ku Portugal. 600. Yeah, El é di yeah, Portugal? yeah. Yeah, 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 Ô, é N di pensa Portugal. el é di Cabo Verde. No, el é di Cabo Verde, ma é sa na Tuga. Ok, ok, So. N ta sigi-l, N ta entra se live, N ta odja. Nah, por akazu mi ta fla klaru, mi e Alex, mos, N ta, yo, ami antis di N seba like kel asi, sa ta oia, N ta txegaba se trabadju, N ta fla, yo, brother, yo, N ka ta fla ma mi era se fan, ma pratikamenti mi era komu un, pon, N ta staba na se perfil 24 oras, sa ntende? Yeah, yeah. Pamodi el ta trazeba so mesmu bon kontiúdu, sa ta txega? Yeah, yeah. So, yeah. So, di Like, se- por parti di, kuma N ta fla, di nu konxe kunpanheru na social media é un kuza, ma el ten grandi trabadju, sa ntende? I mi N ta fla-l si, Alex ten grandi trabadju mesmu, sa ta oia? Di sertu Pamodi el, forma, di sertu el é ka forma. meste faze un like kes senas di, kuma N ta fla, entrevista kel-li kel-la, kuma N ta fla, entrevista sima mi dja N ta fazeba, sa ntende? Ta daba people algu, like pa es kontinua like ta kel-li kel-la, sa ntende? El dja ten un kontiúdu mesmu di sel, sa ntende? Kes kuza di entrevista na festa, sa ntende? So el pega na kel ramu la, like kamba ku el na social media, bu ntende? So Exato. basically ele ten un kuza sertu, bu ntende? Ki people like ta like, sa appreciate, bu ntende? Yeah, yeah, yeah. Sa ta, sa ta ten txeu aceitason. Yeah, ta txeu, sa ta. Então, é gajo na life. E mesmu un like, kuza txeu funny, bu ta, ele é like, é mesmu basicamente tipo un comediante, bu ntende? So ele ten kel arte di humor, bu ta. So Ok. ele ten mas kel arte di humor i menus di kel arte di kriatividadi txeu txeu txeu, sa ntende? Ok. So mi ten kel parti mas di kriatividadi i menus di humor, sa ta Mm. So nu ta trabadja mesmu tipu di trabadju, ma nu ta faze kuzas diferenti, ta Nu mensiona nomi di más pesoas ki, ki ta faze kel sena la. I para, ten más un gaju, kel ki N fla-u, uh, kel joven la, mó ki é se nomi? Kel altu si? Kel altu, É yeah. Jay, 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 Jay. El é Jay, yeah, yeah, yeah. El tanbe N ta sigi-l na Instagram. Yeah. Ten más? I, mo, ki ta faze entrevista na rua? Yeah, ki é mesmu tipu di So, kontiúdu. so, é. Like, pode ten más, ma gosi di nomi N ka ta lenbra si. Ki sta más Ma, ok, relevanti é Ki nhos. sta más é es. relevanti é Jay, sa ta oia, i kel mosa Alex, ami, txeu é kenha más. Bo, pode ten munti otu algen, ma gosi di So, si so, kabesa so, ka sta yeah, ta yeah, panha, yeah, ma ten intende otus, o ten que otus, ten otus. Ma so, so, I ten imagina, pesoas mesmu ki sta mesmu grow, sa ntende? imagina Cabo-verdianos dentro Cabo Verde, ah, whatever, 500,000, 600,000. Li na Merca, só na Providence, creio que é 500. Crioulo é muito. Yeah. Imagina três alguém que você tá fazer que já não consigo menciona, para não lembra de cabeça. Você entende? Então é uma coisa que você tá fazendo. É, é mes, E é mesmo mes chega fazer. um, chega um ponto ali, bu ta subi um vídeo gosta ali ou não. Pamodi, di Instagram acho ma ka ta repite views. Na TikTok ta, ma na Instagram ka ta acontece o repite. So, a não ser se bu oia um vídeo ti filma duas vezes, nunca senti. Ma ok. So basically para bu pensa. Kantu populason ki nu ten na Cabo Verde? Almost 600,000, 500 Ok, so imagina, bu ten um vídeo ki bate, por exemplo, 500 mil, 500 poxa, na mil. crioulo. Sa ta oia? Aham. Bate 500 mil. Yeah. Ta para ta pensa, ta fla, yo, quase Cabo Verde inteiro para pa oia nha vídeo, sa ntende? Yeah. Ten rapaz ki dja bate 1 milhon. Ah, dja N kaba di lenbra nomi, Rony Cirilo. El, Aham. el tanbe ta fazeba senas, ya, si do tipo, ma di vez en kuandu si, ma el ta fazeba senas do tipo, ya. N kaba di lenbra alguns nomi gosi, ma ok, so nu kontinua. I Yeah, yeah, yeah. Para, djon arma fuji di tópiku. Tópiku éra kuzê? Tópiku éra Di vídeo, yeah. Views. Imajina, bu panha un 600,000, bro, 500, bro. Like, people ta odja-l kómu un númeru. Ma nos konteúdu nu ta para, nu ta odja, nu ta fla kómu like, bro, bu panha bu engloba Kau Verdi bu pui na bu vídeo, bu sta ntende? Yeah. I Kau Verdi é un públiku pikinoti, bu sta ta oja? Nu ka sta ta papia di un língua. Ah, i más un pontu tanbe. Like, anos ki ta faze vídeo, bu sta ntende? Si nu ta fazeba vídeos na otu tipu di linguajen, ta tinha más txeu inpaktu, bu sta ta oja? Ó, nu ten un públiku mésmu limitadu, bu sta ta oja? Limitadu. So, óra ki nu ten kel públiku limitadu, imajina, nu tevi un like performance di kila, nu ta kaba pa atxa, nu ta fla, pô, yo, like, kuza sta ta bai, bu sta ta, bu ta kaba pa fika like inpaktadu si, bu sta ta. N sa atxa ma nu ten ki ta poi más forsa dentu di kria kontiúdu. Exatamente. Izénplu, tipu mi, N slow down nha motivation speech ki N ta fazeba, nha ta da, N ten motivation speech ki ten 700,000 views, 700 mil, 300 mil, asi, 100,000 monti. I, i non so é ka pamodi views, ma é sa ta faze impaktu na vida di pesoas mesmu. I ovi joven modi ki é se nomi pamodi Jair Lopes, N ka se si ta txiga kel podcast, si ta txiga nel, ma un big shout out pa bo la manu, e sta na podcast di Oracy, e fla videos di LP motiva-l txeu pa troka di vida. So, nton odja ma kes sena li é un sena nesesáriu. So mi oji en dia N ka meste sta so li sin xintadu mi ku bo pa N odja-u, pa N fala ku bo, pa N fla-u, yo manu, i tenta si, asi. Pode ben na tilifoni bu ta bu ta inspira ku un algen, bu sa intendi? Un algen ta da-u un fala, kel kuza txiga, algen Ta oji ta toka-u fla-m, memu, ya. algen oji ta fla-m si, yo N odja kel bu mensaji la, ma kel kuza la, mo Mo tempo fla tudo kuza sima No, ki é. real talk, você entende? A mim mesmo antes, like, ele não me ficava mais assim, coisas de trabalho também, você tá? Like, já olhava os vídeos também, você entende? Menciona, mencionava coisa de Jailson Tuber, yeah. So, ele chega e me fala, foi, ó, boa, like, nem tá por connection com ele, você tá? A boa tá fazendo um grande trabalho e ele tem será tá fazendo grande trabalho. So, tá que não tá fazendo aquele coisa assim, você É entende? txiga di flan, é txiga di flan di bo. Yeah, so aquele Jailson. coisa que hoje não sei ali. Yeah. Então, imagina, então, yeah, os coisas like, cenas mesmo tá apanhava, boa, você tá? Yeah, tá apanhava, boa, yeah. E mi é incrível que parece, N ka ta fazeba kel kuza la, exemplo, pamodi N sa xinta N kre faze vídeo Pa di motivason. motivation. N ka, no, N ta pasa pa kel cenário na real life. Yeah, então kel ki N sa ta fla, ka pa motivation, like, cenas ki ta pasa, bu sta like, pul na preto, preto ku branco. Preto, N ta pasa kel cenário na real vida, N ta fla, damn, é kel kuza la. N ta odja senpri sima N sa deal ku un algen si, dja N odja-l dja manti kel jetu la. N ta xinta N ta faze kel vídeo. Bus intendi? Maioria di meu, pelu menus uns 70% di nhas vídeo ki sta online foi si ki N faze. N ka ta fla-u ma ten alguns ki N ba tenta, i mésmu N ta kridita ma kes kuzas la e ten ki ta ben di like múzika, e ten ki ta ben di Kuzas like, yeah, natural, asi, bu sa intendi? N ka ta faze-l pa ma xinta pa N fake. Bu ta oja nha rostu, nha spreson óki N sa papia, I really mean it. N sai di kel situason la gósi li, N sa ta fla-u el, kudadu pa e ka pasa ku bo. Bu sa intendi? É si ki N ta faze-l. Ya, pur isu ki óki N xinta nha rota, i ma N ta ben didika más txeu na el, N ta ben didika más txeu. Klaru, yo. N ta fla, klaru, like, su keep it up, bu inda bu ten txeu like metas, objetivu pa kansa. Yeah, yeah. Mi é bom nes pamodi N tive txeu tempu ta ta obi motivation speech. Para, bo na Merka é un di kes ki ta faze podcast ou não? Yeah, yeah. Ok, ok. Não, na Merka no, podcast na Merka é nos ki ta faze, ka ten otu algen ki ta Ka faze. ten? Nah. Fogo. Ten, ten Jailson de Salles ki ta faze di sel, ma sel é ki Imagina, bo konsideradu. tene con, bo tene, bo ka ten konkurênsia, bu sabe, te torna mo. I N ta Mas, atxa. mano, un kuza go, konkurênsia é txeu inportanti, konkurênsia. Yeah, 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 é ki txeu Pamodi, inportanti. só nu fala, konkurênsia ki ta leba inova es trabadju, inova kuzas, bu sabe, ta fla klaru. Imajina, Walmart, ou não, se ka tinha konkurênsia, bu sabe, ka staba si. Nike, se ka tinha konkurênsia, ka staba si. Pamodi konkurênsia di kel un enpresa, ó, kel otu ta subi, ta fla, pô, eu, kuze ki N ta faze pa el subi tanbe? Bu ta kaba ta subi, so si la kel konkurênsia, bu ta txeka pa bai ten metas, objetivus, ta. É bon ku ta odja-l asi, si ki é, si ki é, konkurênsia é importanti. Na, na social media N staba si, mo. Nta eu era pas ku númeru, N ta txiga N ta fla, yo, N ten ki ta faze más un dos vídiu pa N lansa es dia li pa kuza kumesa ta bai, bu ta wê? Pamodi rapaz kumesa subi, bu ta txeka, ami N staba li sin sin. So si pasa like un mes ki N didika like pamodi kes ténpu ki N fla, yo, dja N sta kuazi pa N ben marka, bu ta ntende? Fla, yo, N ten ki ta dexa un marka antis di N bai. Nha manu, di un simana ki ben, like N tive un simana no, ki N foka na vídiu, like. Velho, essa hora lá, mas tive um dia que empanca aula de tarde, ligeiramente. Mas só gosta minha, like, minha pessoa de dar, me dava aquele tolerância, você entende? Pode ser mesmo tinha coisas para tratar, like, as coisas de finalista, que lá. Mas yeah, acaba chega um ponto, tinha contrato tudo assinado, tinha que estar a fazer o vídeo obrigatório, você entende? So, like, contrato assinado, mas cana papel, você entende? Like, verbalmente, mas coisa falar, você check, e por like 50-50, você entende? So, 50 before, 50 after. Yeah, so, exatamente. Acaba, começa a fazer vídeo, pá, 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 um mês bem, você tá check? Yeah. E, mano, aquela coisa, like, persistência, foco, você entende? Yeah. Começa a apanhar, começa a bate, então não fica a fazer esse bate. Depois assim, bate, você tá check? Aquela concorrência é fundamental. Você Não, tá? é fundamental, é fundamental. Se calhar se não tinha concorrência mesmo, quem estava busy esses dias, ninguém parava de fazer podcast. Estás a ver? Exemplo, podcast foi no Estás a início, ver. início foi difícil. Não tanto sempre- difícil para modo Mas início sempre tem aquela barreira, mas nada é fácil, mano. Por acaso, Black and É White, questão de se fácil. você não entra deep dentro do Black and White, que foi difícil para manter um grande alguém de lado, que foi JJ. Já explicou? Yeah. Ok, não foi o seguinte, imagina que tinha aquele brother lá, imagina que tinha aquelas pessoas lá que deu aquele suporte, nem Yeah, era era tá falando. quase uma staff. Ok, moleque, dá um exemplo. Foi um moleque que gosta de pretenda bem criar um algo, tipo aquele que bobo tem hoje, Não, gosta tá de. ficando difícil. Está ficando difícil. Então, cada quem tem a sua oportunidade, cada quem tem que criar a sua oportunidade. Ele vai alguém que tem a mesma sorte que todo alguém, você entende? Yeah. E mim foi um único rapazes que tive, claro, não tive as armas. Yeah. Muito alguém do um gosta ali assim, mas não tive essas boas cenas que já passa por trás das câmeras, você entende? Exato. E, So. e I don't know, a boca tá pode pedir boa cabeça, like, too cocky, mas não te sinto manter talento também, você entende? Não cria nas cenas de mídia, não cria na cena. E mim também, Esse entre tipo, aspas, só não ok. falo, só não falo. Mim não está na mídia, não. Mas mim está foi cara podre. Não está crescendo na mídia 24 horas, você entende? Yeah. Para mim, irmão, explicou, não tem as own goals, like, cenas põe a cabeça mesmo, você entende? Yeah. So, não está cara, não está chegando, não foi eu. Você chega assim, você social media, você está vendo tudo aquilo que mesmo vou crer. Yeah. Se você dá o foco lá mesmo, você entende? Mas chega para, foi eu. Social media não está tomando, se que falava, não está tomando como um hobby, você entende? Exato. Esse tá apanhava fixe, você entende? Você tá curtindo a vibes, coisa estava suave, foi ok. Então começa a keep it up, você entende? Mas bom, foi realmente, realmente, assim, job so deep, deep, deep. Nunca estou em futuro, mais ou menos 20, 30 anos, só no like, social media, social media, social media, você entende? Exato. Então, like, então é um rapazinho, like, o business, você entende? Grow, você entende? So, também é um rosto, like, outras cenas. Mas tem uma coisa, Mundo social media te abre porta para tchau coisa que bobo quer fazer no futuro, você entende? Exato. E aquela que é importante, é por isso que aquela coisa não está a na cara, aquela coisa like, você bem entende fazer, você entende? Yeah. Mas também mesmo social media, pô, like, tá. Oh, yeah. E, mano, social media é importante, é na tudo que eu gosto, você tá? E tem mais um coisa. Não faz um produto, eu gosto ali, se você tem social media, venda, like, Cata bem. cata bem, você tá? E tem mais um ponto também que não pude tocar nele. E dentro de comunidade de Cabo Verdeano ali na América, e a povo que te entende canto que é importante uma publicidade para seus negócios. Mas, You know- mas aquela coisa ali eu começo a fazer na Cabo Verde, você entende? Like, no início, Alguém falou lá na começa a Cabo Verde, acabar. mas tinha empresa está preocupa, tá procura influências e tá paga gosto, mesmo. gosto, gosto, eu começo. Não, não foi claro, me tinha não, um, like, você me, não sei se ouve falar, qual é? Eu trabalho com esse, like, tipo de parceria, assim, você entende? So, eu trabalho na e área de, e coisas de, like, de internet, like, tipo, você é AT&T Mobile, não? Like, tipo aquela que não tinha na Cabo Verde, qual é, você entende? So, eu trabalho com esse tipo de coisa lá de, like, eu entendo, coisas de internet, cartão, saldo, que sei lá, eu trabalho com coisas de festa, eu trabalho muito tipo de área, você entende? Na mesma cena de divulgação, você entende? E faz trabalho para aquela marca, para aquele brand, você entende? So, para levar people hoje, mais cenas, isso é aquilo que você tá falando, disse. So, eu trabalho com coisas de festa, eu trabalho com cenas de, e de coisas assim, tá falando, assim, mas tem uma qual Tem é? aquele cool, então já tá Yeah, tá cool coisa também, tchau, eu, tem muita influências. empresa, você entende? Eu gosto, tem cool, tem alguém de coisas de casa, de que você tá bem de casa, que assim, não. Se o rapaz gosta de shopping, sapato, que as coisas lá, e roupa, tudo cenas, mano. Gosta e um também quem trabalhava com esse King Store, na tempo sabe, tinha famoso, assim, assim. So, esse é um boutique que também de roupa, você check. E ele foi um primeiro boutique que começa a trazer um tipo de roupa diferenciado, assim, nem? Também aquele coisa, tem que estar sempre no, trazer uma coisa nova no mercado. So, ele foi primeiro. Pá, tipo, você tá, pô, esse é primeiro. Por tem concorrência, mas a concorrência é muito fraca. Mas ele tá usa aquele método, like, para influencers para fazer vídeo, você tá check? So, aquele é que você tá falou. Não, na Cabo Verde, por So, acaso, se eu não tem começo a estado hoje, não tem Just estado começa a hoje. mentalizar aquela coisa ali. Yeah. Mas a pessoa na Cabo Verde que até quer paga para real price, você nem. Oh, So, a ok. mentalidade chama Cabo Verde mesmo bem fazer outra dinâmica, mas e mesmo tafo, você nem para morrer, se bobo tem, mão explicou, bota foca só na Instagram e TikTok. Like, porque get paid enough, se você get paid na YouTube. Sa ta wê? So, kuzê ki N sa ta fla é un siginti, so, kel manera di kumesa ta pagadu pa publisidadi é un forma ki nos kriador di kontiúdu nu atxa na praia, bu sa ta wê? Pa publisidadi, pa vídiu, kes kuza la, pa faze vídiu na festa, algu asi du tipu. É un forma di nos atxa di nos sobresai ku nos vídiu i ku nos fama, bu sa ntende? Pamodi nu txiga nu, like, YouTube ta da, bu sa ntende? Ma sima N fla, é txeu perkursu, txeu trajetória, bu sa ntende? Ki munti influencer ka sta like mentalizadu pa isu. Pessoas ka sabe nem mo ki ta subscreve no YouTube. Yeah, exatamente. Nem como que se subscreve. So, ma bu ta txiga bu ta bai na Instagram, pessoas ta sai mo ki ta da clique pa ta txiga pa sigui, bu sa ta yeah. So, yeah. Pa sigui, yeah. E no, mano, e kuzê ki nu sa ta fala é publicidade e marketing di bu business é rei di importanti. Yeah. Mi ta fla klaru, mi ka ten diploma na kuzas di marketing, ma mi N sabe faze marketing trankilu. Yeah, mi sabe faze marketing, mi N tenha marketing. Ma bu ten diploma? No. Na ki marketing? Fala, vez em tudo é diploma. Quer dizer, mi jornalista, mi só não tem de fazer uma entrevista ali. Não não fazer um bom bom bate-papo, em base olha, mi ser uma coisa de de pôr pé na câmara. Yeah, então hoje ali na América, exemplo, black and white, uh, pessoas que te reach out para pa, pa promote seus business. Mas pode ser, let's say, você tem construction company. Bu ten un kanpania di konstruson ô un kanpania di ária di eletrisidadi, bu ta Yeah. bu sabe kantu algen ki tene un, nu bai na eletrisidadi, ki un ô plumbing ô whatever, ki un mákina di gás dja para di funsiona, ki e pode fika-l na kabésa y na y oh, N odja un un publisidadi di un eletrisista na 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 Black and White Podcast, Exatamente. xa-m txoma-l. N meste-l. Tá. Mi óki N ta fala di bu business li, N ta fala-l ben dretu. Es inpreza ki sta li lokalizadu, inpreza di kriolu, Yeah. ta bai Brockton, ta bai tudu ladu, N rezolve kel prubléma ki bu tene na kel kel la. Izénplu, nu tivi un adivogadu li ki é Artemisa, ki é un Yeah, algen yeah, nu ki sta ta falaba sobri ki el kel djuda-m dia. txeu na na sénas. Pa dia di oji, N ta resebe mensajen di pesoas ta fla-m, Yow, manda-m númeru di Artemisa. Yeah. N txiga N ta ben ta kópia la Vai, rápidu. fala el, vai, fala el. N ta kópia rápidu, N txiga N ta manda-s. So, so nu faze podcast dja ten un anu i tal atrás, pa dia di oji es sa ta resebe klienti devidu a Black and White Podcast. Imajina, ten rapaz ten ki ta, I don't know, ten ki ta para i pensa na pusta na publisidadi mésmu. Você entende? E, Não, é uma coisa que vale a pena. Sim. Yeah, vale a pena. Bom, mas então, claro, o pessoal faz um vídeo de marketing, você põe ninguém na vídeo, like, yo, ninguém, eh, alguém escreve rosto, você nem, uhum. Ah, o Cristiano Ronaldo gosta de sonhar, tá pegando, mano, tá pegando um coisa, um, que não shoes ali, tá pegando, pega gosta de alguém só ele com os shoes tá compra, você nem. Exato. So, alguém escreve rosto, você nem, e mais um coisa que velho tá falando, alguém que tá compra, like, que ele man que tá falando qualidade, alguém que compra brand. Yeah, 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 yeah. Essa com uma brand. Gosta de limite Apple. É 10, é 11, é 12, é Apple, você nem de iPhone. Exatamente, exatamente. E, fala, e falando nisso, uh, aquela coisa de um coche, a ansiedade tá fala, um coche antes de tempo, mas esse está 95% confirmado. Uhum. Já já não sabem começa, não sabem começa. Já não tem tchau experiência naquela área de carro lá. Uhum. Bom, ainda carregava carro. Uhum. E long time ago, não de transportar carro, já fazer o mercado Yeah. inteiro, não tem knowledge de auction Yeah. e carro quebrar o carro pronto. Então, já ontem, ontem sabe, num meeting lá com um homem que tem um dealer e isso, nós sempre faz um parceria com ele, Yeah. onde que Mas só não fala. Lá sessão. Uhum. Tem que ter também social media, mano. tem que ter mais social Tem que media. ter social media. Exatamente. E não Vamos lá, tem que divulgar like o business. So, yeah, at the same exatamente. time, tem que fazer like cenas like para promover o cabeça para promover o business. So, Yeah. que além da flow. E Uhum. por isso que me está falando like, é importante ter no social media na bobeira. Uhum. Então, em a cabeça dele, um X ano, não? Uhum. Like, tá fazendo um cena, por exemplo, olha, só explicou. Um grande alguém que ainda controlava essa cena, Chops, nem Danny Bob Living. Uhum. Nha mano, ele é um influencer, but at the same time, ele tá promove essa cena, você Tá nem? promove essas Ele tá promove bebidas. essas business, essa coisa lá, e ele se, like, essa bebida é forte, nha mano, você nem? Dá pra Yeah. claro, ele nunca mesmo promove, você para mais, essa coisa é cena tudo mercado, você tá? Yeah, yeah, yeah. Prospero. Mas, uhum, Yeah, tem yeah, prospero qualidade, good. tem qualidade. So, yeah, ele também faz ser tranquilo. Yeah, me tipo que ele, me tipo que ele que não é, também uma minha Yeah. vida de um hustler, você entende? Yeah, yeah. Um hustler, but like, tá fazendo umas coisas de vez em quando, aquele que lá, no cena um chill out com o rapaz, não faz um vídeo, aquele que lá, no massa, mano, para social media, fazendo duas entrevistas, aquele que lá, você entende? Ah, nunca lá é exagerado, você entende? So, Uhum. Se você tá falando naquela área de, de, de bem bem de carro ali, que uhum. E, e me já vendeva carro antes também, dava uhum. auction mesmo, da apanhar carro, da porra na minha driveway na Brockton, da flip, da coisa, não tenho experiência nele. E de maneira que não sabemos fazer negócio, não sabemos fazer de uma maneira estruturada, campeão. uhum. Aquele dealer é um dealer onde que não tem active mecânico lá, Yeah. não tem, tem body shop lá, então eu gosto de não querer bem de pessoas caro, mas I ami se ka pa faze-l onestu, se ka pa faze-l transparenti, ate purke bu tene Pretu rostu na li, branku. pesoas konxe-u, bu kre kel pretu na branku, izatamenti, kel-la ki é palavra dretu. Pesoas konxe-u, bu kre bende pesoas i bon speriensia, non so bende-l karu, bon speriensia ku LP, pamodi N ta fla-u klaru, i N ta ben faze-l pa long run. Alén di mi é dodu na karu, mi N gosta di karu, é un ária ki N gosta, N ta dumina, tudu speriensia nel N ten, dja nu poi mi N traze várius karu, munti munti Chevy ki bu odja dentu Kabu Verdi la, tudu N karega, munti N karega, traze rapaz el na Brockton, traze i Ziku nha kunpadri ta manda Kabu Verdi pa poi na kondentor, N sabe poi karu na kondentor, pa manda, ten txeu knowledge na kel ária, izatamenti, nton nu sa ta kre ben bende pesoas ku bon speriensia, kunpra karu, rostu di LP sta pa tras. Nton, é la ki pesoas ten ki ta dipozita konfiansa na bo, ka pode disepsiona-s. Bende karu, ok, N sa da-u kel karu li, N sa Ya, da-u. pamodi ten muitu pesoa la ki ta kaba pa bende un sena, bu ntende, ki realmenti like na kamera ta parse un sena, ma por trás disu é un kualidadi totalmenti like, bu ka ten kel speriensia ki di kel-la, bu ntende, so kel pontu la é Ya, inportanti, N sa like bende-u bende kel pesoa karu li. speriensia like ma realmenti, bu ntende, más di ki foka na parte di. Traze un karu, ya, ben, sen kunpra-m kel karu li, é kel-li ki presta, kel-li kel-li, karu antis di N intrega-u el, N sa ta pô-l la, N sa faze-l un full inspection, N sa ta make sure i ma ma óki ta tra-l di li, e ka sa ta ba da-u nun prubléma. Dja, ok, N ta garanti-u ma e sta tudu dretu. Si ten un kuza tortu tanbe, mekániku konpu, pô-l, nu pô-l novu, nu pô-l dretu. Óra ki dja N da-u bai un mês i garantia transmison i Claro, motor. un cena ba si li. Você lembra aquele vídeo que nós sempre fazia, ou não? Aquele projeto que não tem. Like, no papel com pessoas, pessoas check, não tem aquela coisa de ba, like, pick up, você entende? So, aquele é uma experiência, você tá para mostrar, foi eu, você tá lá com o pé, você entende? É mais chato, você tem muita gente que tá querendo esse. Uma hora que você chega, foi eu, like, não tem um cacau, não tem aquele que é lá, você entende? Não tá like, não tá para apanhar na casa, você check. So, tá cá para ser um like, só um vídeo, tá cá para ser uma experiência, você entende? Yeah. Un sena más elevadu, sa ta oia? So, Exato, exato. pá, bo ka sabe pua txiga pa faze vídeo, like, algu sena du tipu, assim, nem, e só por trás disso, like, o parabeniza, like, alguém ki dau primeru entrada, assim, nem. Exatamente, Pamodi es, exato. like, dau bu brasu pa, like, faze kel primeru So, sena. nu, nu sa ta papia tipo na, na promote, na tudu kuza, ka simé? Bu sa ta odja kel black and white li? Yeah. É ka kamisa di pesoas di ka kunpradu la na kunpradu fábrika podu kel-li podu kel-la. É klaru kunpradu fábrika podu kel-li, ma el é autêntiku black and white. El é autêntiku kamisa black and white. Txeka. Djobe, el ta fla black and white logu la. Ya, logu na selu i el ta ben dentu di un plástiku ben profesional. Exatamente. Black and white pa fora, Nha mano, black você and white me, pa. Ué, xa não fala. E mi é mesmo. N tene el, N tene el pa mi bende pesoas el, N ka sa ta bende. N tene 50 ki dja manda na bidon, Kel lansa so ba doa la Cabo Ma Verde. txeu no fala, Sa de so a ba partir da de um pessoas. tempo, a hora que bu grow ku bus business, ku tudo ku bu grow, bu grow like bu face, bu sinin, people like ta kaba pa ten un sena di bo ki é un referência li di bo, bu sinin, Exato. sa fai li, mi back lo mai Yeah. un sena do So tipo, chapéu li sabe? também põe 50 na bidon, saca o verde, só pa ndoa. Yeah, N invisti primeiros que, e merch ki iam faze, e kel-li ta ben direto di gentis dja tene nha account, tudu kuza direto di fábrika, é un merch ki nu sta registadu la, black and white. Txiga txoma, ei, mes ke xis, ordi ta ben ti txiga na porta nha kaza. Yeah. E, e yeah, é un monti kaminhu ki nu tene pa nu ben anda, nton es nu Pode go, ter fala naquilo que você lá também, es nu ta ba ta bai, nu ta ba ta Pamodi? prendi, Yeah, for Você sure. entende? Es nu- até nos logo, nos, nos logo, slogan, slogan di nos é black and white, the future is bright. Nu sa ta trabadja li sen senseku, nha manu. Kusé ki sa, kusé ki sa pa spera-nu la pa futuru. Yeah. Kabesa fru. Mi ki sa flu. Não, ela pode ter certeza. Uma sexta-feira ali, ó, que não faz aquela bomba. Yeah. Depois vou larga, vou deixa logo lá, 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 So, yeah. Modi go, e tem um ponto também que é bom no toca nele. Bu sta li na Merka e não pa txeu tempo, right? Bu sta li na Merka e pa pouco tempo. Like, nga sebe flow, nga sebe flow. Yeah. Mo ku sa xinti li na Min ta Merka? creu em Mo- futuro, like, assim, Mo- bem Cabo Verde, faz as duas, like, tem uma semana, 2 semanas lá, tô bem para trás. Yeah. Sem nem, Si like, bu ta creu é bu vida? yeah. Like, sei para ali, ba, ba Portugal, ba fazer cena ali, depois cena, like, minha tem go fixo ba par, sem nem. Oh yeah? Sim, também é like, lifestyle de Yeah, yeah. Sa direito que você pensa assim. Sei para uma hora que você tá querendo flow, não? Like, aquela parte de business, essa parte de really hustler, sem nem. Yeah. So, porque pode par, like, eu não sei viver ninguém, não, like, vou tipo business tem que ter corte, tem que É ter boa visão, é boa visão. Yeah. Deus te jura que te abençoa, que te dá assim, mas às vezes que as coisas lá te Você, mas eu não falo, você a mim também entra naquela área lá também. Bom, a mim estou em licença, mas a mim entendo muitas coisas também, mano. Yeah. Já entendo É por aquela isso área. que você linha, mano. É go-getter. Outra foi contigo. Não, like, ninguém eu, ninguém tem só coisa de social media, tem umas coisas de business também que entra já com mim. Tem, like, não sei por trás disso, assim, nem. So ta so kel kuza di logo tipo la, like es kuza di kamizola tudu ken mm -hmm. tenta fazel pera nta si nu konsigi prokura un foto li nta mostra-u ma N tinha nha kameza nha kamisa N tinha brand N tinha tudu senas ma. Ok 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 yeah Nah nu sa ta ben leba-l pa frenti. I tanbe di mo tinha autentiku nha manu ku etiketi yeah. Tudu kuza bu sta Nu sa ta ben leba-l pa frenti so nu sa ta trabadja tanbe na website di Black and White. Kela tanbe txeu importanti. Tene nha manu Elector ta trabadja dja nu dura li ta plania-l. Un di izénplu ki pesoas pode bai online i panha ses kamiza online, bu sta ntende? Kunpra un xapéu online pa suporta Black and White. Na YouTube tanbe, bu sema down na YouTube bu ta pode poi bu merch la, tudu la, tudu sénas la. Oh, ok, ok. Top. Kel-li, Crestyle. Bu staba la na Cabo Verde kantu faze-l? Yep sir. N tinha un brand ya ki txoma Cres i Crestyle, bu sa ntende? So bazikamenti a partir di ora ku ten kel kamiza la nomi dja parti ta fla tudu kuza, Crestyle, bu sa ntende? Yo, di forma ki N ta odja, ki N ta odja tudu Style em ingles, pa txeu ta da kel kria na kriolu, ta? Alvês, alvês bu ten ki ta faze algun kuza. Ten un ditadu ki ta fla paradu ke mal. No, ma yo, kel kuza li N ka, N ka kaba pa invisti nel, p'sa nel, pamodi txeu un eh, merkadu di Kabu Verdi la, i ka sta kel prontu pa ten un kuza like di brand asi mesmu, sa ta Like tens alguns brand, ma mon ki ta fla-u, e sirvi like es un like performance nel, p'sa ntende? So Islands, bu sabi, bu sabi kel marka di Island, like es ten un Porsche, like ta Ya, N sta like pa obi si nu ta faze un collab un cena di tipo mesmo. Ok, ok. So, ya, es é uns rapaz like ten un foku principalmente pa kel es, ka ten kuzas pa dinamiza sima mi dja N tevi like tudu kes porta like, so é so. Kel Island la, ya, é un brother propi, N ta sigil na Instagram. Ya, e el se cenas é top mesmo, so é. Ta fla klaru. Es é un marka propi finkadu. Struturadu, struturadu, ya. Ok, ok, ok. E ultimu pergunta ki N fazeba bo é kuzê? Merka. Kantu ténpu, ya. So, ya, no, kantu ténpu, sa bali pa poku ténpu, mó ki sa ser. N ta kre sa, N ta kre, yo, N ta fla like, mi si N ten un, pamodi Kabu Verdi ten kondisons, like, e ka ten kondisons, ma si bu tiver un bon kondisons top na Kabu, like, ka kel top di linha, ma si bu tiver un like trankilu, si bu ta vive trankilu na Kabu Verdi, yo. Bo si gosi li bu tene un kondisons di let's say 2000 dólar la Kabu Verdi bu sa fikaba la? 2000? Ah. Ma N ta splikau, like, mensal, monthly? 2000 dólar bu ta fikaba la? Monthly? Si sta la, ya. Si bu ta dadu el la na Kau Verdi. Pa mes? Aha. Pamodi ki N ka ta fika la? Nau, ka ta. Like, yo, like, N ka ta fla ma N ta fika la un bes bai, bu sa ntende? Ma, tipo, só fla klaru, abo imajina, abo sta monti algen na Kau Verdi ki sta ta ganha pi like kes sénas di penson, kes sénas la, 2000 dólar mensal, bu sa ntende? Like, sta suavi. Bo, 2000 dólar na Kau Verdi ta da pa vive trankilu, nha manu. Like, be for real. Na. Na Cabo Verde também ta vive tranquilo. 2000, li, 2000 dólares suave. Mas 2000 dólares li, li já. Credo, mas. Uhum. Ta dipende, alvês é ka ta txiga ou não, ta dipende lifestyle. Não, é ta arma txiga, é ta arma txiga, mi ki ta falou. Ta... Pa mi já nunca vive lá com que esse tipo de disto lá na Cabo Verde, ta arma txiga, mi ki falou. Yeah, Ma epa, ta depende. Ora ki bu sta joven, responsabilidadi é más poku. So, maybe, ora ki N sta más asi, é klaru ki responsabilidadi ka ta fika same, sa ntende? So, yeah, pa gosi nen é faixa etária, kila ta txiga so, ai, pô, bu ta bai un, ta da un puta gosi li, 2000 dólar, 2000 dólar gosi li, bu sa ta So, Ten so, manera na Cabo Verde inda, pa ta inda pasa un anu ku tene li, right? Yeah, yeah, yeah. Praticamente, yeah. Yeah, yeah. N ka ta fla-u 100%, ta respetou bu vizon, ta respetou kes di Cabo Verde inda sou fresku na kabesa. Ma é ora ki bu ba ta kustuma li, kustuma li, kustuma li, odja vida di li, odja kuzas li, kumesa ta adikiri senas, kumesa ta odja ma ok, mas fasilidadi, mas anbison. I bo é un joven ki N pode fla-u automaticamente bu ta ten anbison di kresce txeu. Cabo Verde ta saiu di kabesa. E ka ta ficou ma bu kre ba la, ma bu kre, ma bu kre. No, por isso que eu falo, então minha cabeça like to travel like everywhere, você yeah. So. Yeah, bu ta, bu ta, bu ta fica ali. Pamodi também no início também kantu ki mi binha também. Não, ami não, ami não. Pamodi ami dja N binha féria kantu ki N binha sugundu bes. Mi dja N fika ta odja so trabadja, faze dinheru, subi sai grandi. No, mi tanbe primeru, mi tanbe kantu ki N ta binha Merka tanbe, bu sini like pa vacation, bu sini, N ta like, N ta oia Merka ku dos tipu vizon, bu sini. Antis N ta oia Merka un kau di pasa sabi, bu sini, kau di ben pa li, kau so bunitu, kila kila, bu sini, ma N ka panha kel real life di korda 5 ora pa rutina ki N ten oji. Munti algen fla, bu para na social media, ma ask se pamodi ki mi N para, i keli ki é un kuza ki N kria flaba. Mos, N txiga Merka, ok, veron sta trankilu, bu sini. N fla, pô, eu N ten ki ta faze vídeo kel-li kel-la, bu sa ta txeka. So, N kaba pa ten un barera Pabia pamodi pertu kuzê. mic. Hum? Pertu mic, Ok, sim, N kaba pa ten un barera pamodi kuzê. Nha pai ta sta na trabadju, nin kel dos trabadju pa dia, dipôs tanta like yo se kada kenha se se business kel kel la ta kada kenha se okupadu, so i ami nta sta na kaza fla yo nen si N kre ba un kel kel la N ka pode pamodi transporti kel kel la N podia panha uber kel kel la ma na kel tempu N ka ta fla si po like N ten un trabadju si like ki ta da pa N faze nha shit si bu sta ntende so imajina N txiga like fresh on the boat manera bu ta fla N txiga di Cabo Verde ya fresh out the boat so. Basically, yeah, N ta fla-bu klaru, bo na kel ténpu si na veron sa sabi, N tinha ténpu, ma N ka tinha kel kondisons pa N fazeba nhas kuza. Yeah. I ku gósi go, N ka ten ténpu, ma dja N kumesa panha la kel kuza pa N ben faze nhas vídius, ntende? So, Yeah. Yeah, yeah, credo, yeah. modi. Não, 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 fala kel rutina, kel rutina é modi, é modi, Ó, labanta 5 horas labanta madrugada, 5 modi bu horas ta pa fla. manhan madrugada, ntende? Dipôs es ta toma banhu, pripara, faze kes kuza si, toma bu kafé, dipôs 6 horas bu ten ki ta sta la paraji di otokaru pa bu pega kel school bus, ntende? Dipôs bu ta txiga skola más o ménus uns por volta di 7 óra si bu ten ki ta spera kel 20 minutu ki skola ta abri bu ta txiga dipôs bu ta entra na skola dipôs 3 óra bu ten ki ta sta na kaza dipôs toma banhu pripara ma mano kel un 30 minutu ma 30 minutu di pripara toma banhu bisti kume faze tudu kes Explica shit pessoas el, ya. ó Vitor, explica pessoas el é modi, dretu. Fla as pessoas é modi, ta spera pa nhos intende. Labanta 5 óra, 6 óra bo sta na paraji bus, txiga skola 7 óra, Yeah. 7 y 20 pa la entra skola, Yeah. sai 3 óra tardi, 30 minutu pa pripara pa torna ba trabadju. Yeah, bu ten É kel-la ki é rutina di Merka. É Yeah. Muita gente é Merka, ai kori passa, aquele que você tá falando, na primeira vez assim mesmo foi o Merka, kori passa, sabe, kori aquele que lá, tinha hora que bem primeira vez que ela, tá chega a shoes, era aquele que lá, se nem de tio está aquele, tá volta. Abo, abo sem Mano. flow, sem flow, go, ok, bo ba trabadju. Bo sa ta ba skola, bo trabadja é part-time, é ka full-time. Yeah, é part-time. Yeah, mi, mi tive muitos tempos, nhas primeiros dias que N txiga Merka, mi nka ta odjaba dia, N ta odjaba so noti. Uhum. N ta odjaba so noti. N ta kanbaba fábrika di pexi di, di volta di di 4 ora, 5 ora madrugada, ó ki N ta torna saíba noti otu bes. Uhum. Torna sai di noti, sai entra di madrugada, Yeah, N ta sai di fla klaru, noti. mi nka panha kel like, pamodi ten munti algen ki sta like na un fazi muntu más asi, bu sta ntende? Like, mas, ma mi ta fla like, pamodi skola, bu sta txeka, Yeah. so like mi ka ten komu fazi ku el kel kuza li. Yeah. Imajina, ba ora ku ta txiga kaza di trabadju, más o ménus, bu txiga bu bai, bu ba relaxa kabesa, toma un banhu, kume, kel kel la, so si 11 ora ya da, bu sta ntende? Kel 11 ora ya da faxi, dipôs bu ta deta, bu ta panha kel 6 ora sonu, bu sta so. Yeah. Mas simé ka ta paranu, simé nu ta poi kel gara, nu ta faze senas Yeah, nu ta next faze tranquilo. level. Ma mi ta fla, klaru, bo na inísiu N fla, yo, N ta dizisti, yo, kel-li é ka vida ki N kre panha nau, imajina, bu labanta, ma dipôs N para N fla, yo, si bu dizisti nha manu, kara por, bu ka ta konsigi txiga undi ki bu kre txiga, so, N gosta ku N ta leba nha vida trankilu, ma inda si bu da N ta faze más inda, bu sta ntende? Yeah. Inda bu ta dexa-m ta like, N ta N ta konsigi organiza nha ténpu pa faze senas más asi. Yeah, abo ami, ami, ami é kel algen, ami pa N txora é difísil. Dipôs ki N bira grandi li pora N skese últimu bês ki N txora. N ka ta txora rápidu, e difísil. Má mi na kes primeru dia, bon, N sa N sa tenta faze un konparason, N sa xinti sábi na fala ku bo, pamodi ok, N odja dja N odja modi ki bo bu ben atxa bu pai li, kes Não, kuza. N ten un noson, acho ki Kel é nu un toka nel, dja priviléjiu. nu toka nel, não? Ya, Ya, dja nu toka dja nu nel. toka nel, ya. Kel é un priviléjiu. Sô pa N xer ku bo un koxi di nha inísiu. Ya. Mi kantu ki N staba li na inísiu, N ba New Bedford, N fika na un kaza mi sô, N dadu tudu true story, pesoas ki sta envolvidu sabe verdadi. Nha tiu pô-m dentu kaza, da-m pon, fianbri, keju, pa N kuza pa N fika la pa N disgadja, ta se trabadju, tanbe kel rotina di sel pa N fika la. N ta saíba di boka tardi, N ta ba djugaba basketi frenti. Oji en dia, onti N pasa bera kel kanpu la, ki N ba faze un delivery bera la. I N ta N ta djugaba basketi ku kes minis di di Merka la, br br, ta papia ses ingles, N ka ta intendeba. Óki tudu algen bai, N ta xintaba dentu kanpu, N ta xinta N ta txora. N ta xinta dentu kanpu, N ta fla, pora, yo, Merka nton é si. N ta N ta ben, N ta xinta txora, N ta torna ben kaza, N ta torna, N ta fika la, tinha un rádiu bedju la, tinha, N ta poi nha múzika, N ta Músika ma era era rádiu di li. Ka TV ka sa ta da. I ta faze nha pon ku fiandu, ta kume, N ten like kinda like un mes na kel situason la. Dipôs nhas família di Boston gosi ben xinti pena mi, ben toma-m, ben pô-m na Boston, la ki N ba fábrika di pexi. No, N ba fruta. Dipôs uns un mes pa la na fruta, N torna atxa fábrika, N pensa ma fábrika di pexi éra más diskansadu, nha tiu éra manager la, ma N ta bai ma N ta fika más fixi, pamodi fruta já éra kansadu, ago fábrika di pexi Pa N ba atxa bo ma la N sa ba pasa más sábi. Mo kantu ki N bai la má pior. N sai di fábrika di pexi primeru dia ta anda pa N ben pa kaza pa N panha bus, N torna txora. Yo, N fla, damn bro, si ki N ben di Merka, si ki N ben di Kau Verdi. Pamodi kuzê ki sa ta pasau na. Mó ki ten bu lifestyle na Kau Verdi? Kopu leti. Gosi N ta odja ma mi éra kopu leti la na praia. Mi tinha kuartu la na la na terseru andar, N tinha múzika altu, N tinha konputador, bisikléta i kes jóven primeru ku konputador déntu ka déntu monti i Programa di grava múzika, ta da nhas múzika di vez en kuandu, ta gravá múzika. Yeah. Ah, mi ta bem na Cabo Verde sa sabe ken ki la ta yeah. banha vídeos, assim, ta bem a linha d'água, ta aba kel-li, ta da um pulo de vez em quando, assim, tipo, like, a mim ta fala, claro, life é pa enjoy, mesmo, assim, So ta anda go, ta anda go na kel kaminhu pa ma panha bus go, na kabesa go sa ta pasa-m. Bon, kel-li é trabadju. Ami N sta na kaza di algen. Ami, kaza di algen é ka pa tudu ténpu. I trabadju bu ten ki ta ben li tudu dia e manda i tu fradi. Nton tudu dia N sa ta labanta pa ben faze kel kuza li. Mon, mon fla Ave Maria. Ave Maria. Má gó, N aguenta kel brónka, aguenta kel brónka, mi N fika un di kes pesoa más kiridu déntu kel trabadju. Mi N fika ta trabadja más txeu ki tudu algen, N ta trabadja, N ta rezolve tudu prubléma déntu fábrika, N ta faze tudu kuza la. Pamodi mi éra intilijenti, sa intende? N ta faze tudu kuza la i trabadja ku mural, ta da ku mural i trabadja ben fika-m sábi, ben fika. Ma kuzê ki N sta ta krê fla-u, inísiu difísil ta faze-u más más pa frenti ser algen más fórti. Más fórti, ya, e ka toa ki oji, ti oji mi é trabadjador, ka ten medu di trabadja, nun tipu di trabadju. Yo, ami si mi si eli, si mi ku nha pai nu xinta li si nu konta stória mesmu, desdi di beginning di 2011, sa ntende, 2011, ou seja, nu pui pontu, like, nu pui desdi beginning, 2008, ki txiga 2014, 15, mos. Eli, kel-li se amigu velhu ki sabe ku nha velha, bu sabe? Yeah, so, mano, mano, mano. Ah, eli, kada ken ten se stória, bu sabe? Não, kada ken ten se, N ta respeita só tudu algen ki mas sempri ku N para, N pensa, N faze, damn, mi inísiu na Merka. Mas like, mi ta fla, klaru, mi ka ten vergonha di fla isu, yeah, yeah, yeah. Pora, mi era un tropa ki un bes like ta moraba nun ka, nun kuartu, nha mano, ta, ki mi nha pai ku nha mãe, bu sabe? Txek. Ba, pronto, mundu ta da volta, bu sabe? Ou seja, so, tudu kriolu na inísiu ki ta ben Merka ta pasa pa kel, prinsipalmenti ken ki ben sen dukumentu, ta pasa kel sen dukumentu dja. Ami dja N konta un tipu di un di un kuza ki ki sa arma kel otu pontu, i na ngarou kel otu pontu. Faze un resumu, yeah. Yeah, ngarou kel otu pontu di ben kore tras dukumentu, panha bus, anda di Providence pa Pawtucket, panha bus di South Station pa ba New Bedford, anda di un ponta di New Bedford pa kel otu, i lixonxa minina. Pidi minina, please, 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 please. Let's, let's go do it, let's go do it. Munti paranoia, nha mano. Então é aquilo que não quer transmitir pessoas na casa e, e não quer mostrar aquela realidade de Merca black and white mode. Yeah. E aquela que é realidade, mas só que nunca tá, nunca se alimenta de aquilo antes, hoje em dia antes de vitorioso, antes de proud para mostrar que as coisas lá acontecem comigo. Para mostrar, maybe se que aconteceu, nunca sabe nunca sabe se, maybe you know. E You know what I mean? Ma e nu sta ta ben faze cenas na next level mesmo, sexta-feira li. Nu tem tudo cenas controlado. N sa excited, excited. Moleque, eu sa excited pa kel dia lá. Pa na fazel. Moleque era só fixe lá. Yeah, era só fixe. Yeah, nu sa excited, nu ta reúne time. Nu tem que reúne time, nu sta ta fazel um bes. N sa Cabo Verde pa txeu tempo, ma ki N ben. Nu ta dona kar. Ta persistência. Poi pé na gas, poi pé na gas. At least two times a month. At least two times a month. Nu ten ki ta ser la consistent ku kel programa. Yeah. E nu ta fazel sempri. Yo. E nha mano, na nha próxima pergunta pa bo. E bu, bu ta xinti saudade de Cabo Verde txeu, si? Yo, claro, ma mi fui mi txeu pegado na Cabo Verde, entende? So imagina, mi tudu planu ki N ta fazeba la é Cabo Verde, Cabo Verde ta sta na mi, entende? So imagina, N tive ki ta disolve tudu nha planu, gosi pa mi foka la ki na Merka, entende? Vai kria otu planu di beginning, so. Yeah, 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 yeah. Nah, e, e agora você pensa na férias algum dia brevemente ou Ka sabe, não? ka sabe. Ami gosta N sabe pa la, entende? Ta txenta pa você na story, onde é o destino, entende? Maybe N parse pa la, maybe ma otu ka pontu. Di planu sa me pa N viaja pa otu kau, entende? Yeah, surpresa. Mesmo na Merka também, Merka tem txeu ku konxe, entende? Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Também lá na Miami, lá se na Orlando, entende? Tem muito com top de linha Ah, pa top. konxe, entende? So imagina, bo você você gasta aquilo que você 400,000, 300,000 na Cabo Verde, entende? E não precisa bem passar de ali para Cabo Verde, let's say like 1,000, like 500 some shit, entende? So, bu também gosta de Miami, entende? Também like 2, 3 mil dólares na bolsa, entende? Então paga aquele ticket like super barato, acho que é 200 dólares, entende? So, imagina like, ter a oportunidade de conseguir like lugares, mas Cabo Verde mesmo conhece, entende? So, like, ter a oportunidade de conhecer espaço que ainda nunca estive lá, entende? Yeah, esta fla Merka é 50 país dentro de 50 país, é que 50 50 estado. estado, yeah. Yeah, 50 país país. próprio, cada um estado é um moco só outro país. Yeah. Se moco na Europa, ou a Espanha, ou outro país, ou a França, ou outro país, e ali só quer fazer, é tudo um Merka, igual mas, you know, vou pôr a Califórnia. Ali Ah, imagina, tem, tem muito tipo de coisa, mano. Tem, like, tem, tem Atlanta. Yeah, tem Myrtle Tem muito Beach, tipo de Myrtle cenas, Beach lá yeah. na South Carolina, top também. New York, já New York. Yeah, esse vilão. Washington DC, já se vilão. Mano, esse vilão muito estado, qualquer Washington DC, yeah. New Jersey, minha mãe muito estado. Mano, minha anda América tchau, que ela foi na férias, minha sabe, mano. Onde que mesmo, minha sei lá, rude sei lá. Mas depois vem cá, papai, aquele outro, like, real life, você entende? Yeah. Anda, foi claro, like, yo, América, em cozinha tá, você entende? Mas América tem tchau oportunidade, você tá? Yeah. Mario, na Cabo Verde, imagina, like, rapaz que tem trabalho, que tem nada, você entende? Nem se Imagina, nesse script, você entende? Mas, homem, foi claro, Cabo Verde também tem oportunidade ligeiramente. Pa bobo tem que ter criar a própria oportunidade, o próprio cena, você entende? Yo, não Pá, põe ma- naquele tema lá, yo. Depois, não põe naquele coisa de Cabo Verde lá, yo. Não põe naquele coisa de Cabo Verde lá. Então, eu não sei uma coisa sabia. So, bufla, bufla ma, ma Cabo Verde e um exemplo, a mina Cabo Verde, você ma canto está lá, mas me põe currículo, baixo o braço, de um trabalho para tudo lá. Canto quem sabe lá, young, 16 anos de idade. Job trabalha para tudo parte, job trabalha, mim trabalha, não trabalha na série de MPD, não trabalha no lugar de MPD lá, não trabalha no lugar de onde mais que não trabalha, não trabalha num protocolo lá com o Paulo, não trabalha num um cyber frente à minha casa, canto que abri a minha primeira que trabalhava lá. Não, me foi um X trabalho, foi bem com a minha mulher, e arranjou um X trabalho naqueles naquelas áreas lá, aquelas coisas lá, então às vezes até não se dentro de boa, aquele go-getter, se uma boa se tem dentro de boa, cada sair lá. Yeah, Não, exatamente. eu acaba para criar oportunidade às vezes, nem Se crê que está no se to quer find a ser way, job, yeah. no to find a way, you know, não tem que te, não tem que, I mean, aquela palavra que não tu usas sempre fazer acontecer. Parar o que é mal, you know. Parar o que é mal. Minha mano, e modo que está e círculo dentro de marca, assim, tem algum círculo de amizade, assim, fixe ali, ainda não. Yo, não foi claro, me deu um ano na marca, mas, pô, de limitado, mas. Mesmo tempo que tá para estar com este show, ele quer, mas, mano, teve shows rapaz que não conhecia na Cabo Verde que saiu, mas um tá mora lá Pico, que outro mora lá Belém, que outro mora lá Santana. Esse, entende? Cada nem tempo. Ele tem esse trabalho, e tem essa escola, e tem esse moves, que ela tem esse moves, que ele tem esse moves, me tem moves, so. É raro, assim, para não, like, contra aquele que ela Yeah, precisa aquilo é check, uma so. realidade de ali De também. marca, yeah. Alguém se na Cabo Verde que tem noção. Mano, que marca é longe, né? Você pensa mesmo, é tipo, like, São Vicente, praia, não, minha mano. E cima, bem, imagina, a boa não se fala de Lima, mais ou menos, para like, e Rhode Island, ou não? Jogo na coisa de canto milha lá. Mas se não vamos fazer um ponte, igual assim na Cabo Verde, por aí lá no fogo, que ele lá tranquilo. Yeah, assim, yeah, né? yeah. Bom, nós se não vai de ali para Rhode Island, já não bate rafal. Não, mas, mano. Mas talvez, Mas, yeah. mas. Yeah. Mas, Mas não também na Mano, autoestrada. tá falando, Rápido. tá falando que tem assim, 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 Yeah. like, tá falando esses de caminho, mas tá falando. É Imagina, massa. estrada reto, railway. Imagina aquele 120 km por hora, mais ou menos, calculado na Cabo Verde, né? Yeah. Também Ao que mais era 125, ao que era 105 mil ali, já você na 100 e tal quilômetro também, lá na Cabo Verde. Yeah, é máximo. Yeah, Mais longe que Tarrafal. muito mais. mano. Yeah, Cabo Verde é pequenote, canto que Só mava com que férias. estrada aqui na Cabo Verde que tem aquele estrada que te possibilitou bem rápido. Eu, canto que mava férias, aquele beijo, que o último beijo, Último, quando que foi a última vez que vai a Cabo Verde? 4 anos atrás. Pô, Uma tem férias. tem tem mas... Eh, minha só disse, de duas semanas. So, canto que uma férias, me fica tarde tudo com perto. Um vapor, me canta é menino, não tem minha cidade velha, uma longe. Gosto ali, não sei para mais cidade velha, canto que me põe arriba cidade velha, não assim. Eu sei ali perto, minha mano, tudo com ficou Puta, fica perto. perto. Foi luxo, mas foi luxo. Uma terra antiga lá já, fê. E chega já. Já chega, já, yeah. Yeah. Miki guia. Mas, pô, marca é longe, essa manha. Ali é tamanho, mano. Ele mesmo também uma coisa, o carro ali, que é para morrer, e like, é para show, que ele quer show, ele carro para ter mestre próprio. Para montar Esse mestre. porque tem carro, porque tem nada, né, mano. Yeah. Ele que não se tá bem, que não se tá bem próprio pega naquela área, Naquele- lixo. Yeah. Não, já está. Não se deve fazer next level. Keep it up, keep it up. Não sabemos, não sei, yeah, está ontem no fim da minha conversa com o homem já no feature nos deal, só falta a sua aplicação para ser completo e não sei começa a flip cenas. Mano, se tem, acho que não tem um bom bate-papo, não, não. Senão não estava 2 horas e tal. Senão não estava 2 horas e tal. So, e para pessoas que já dura coisa conteúdos na bu Instagram, pessoas que Eu sempre tive te um tempo, espera. só não falo, mas tive um tempo que arquiva tudo do vídeo, um arquivo em social media, tudo cena, mano. Pô, mano, foi um, que essa foi aquela massa. Mas foi eu. Bu ka ta konsigi. Hã? Não, bu ten ki Nta ta fla, faze. yo, Cabo Verde ka ten kel mídia si, like, pa ta sta nel. Mi nta kre, like, pega na kel mídia senpri, si. No, Cabo Verde ten mídia, mas sa fla, like, nta fla, yo, ten ki ta faze kel kuza la, Yo, mi like. ten mural, mi su kre Ten un ki ta dia nu pega ta nel. bai la na, nu ta bai la na, nu ta fai vídeo li na Merka, mi, eh. Ami No, nta mi nsa faze. ben pega nel, nha mano. Bo, kuze, bo Yeah. atxa ma é so na stúdio ki nsa foka, oh? Não. No, mas também nsa, like, N flaba fala di produtu la, sin, sin. N Ok. também pui um também pa mi ta faze nha cenas mas assim, Yeah, percebe? exatamente. Pa Xa ta N odja entrega qualidade. Instagram, xa N odja Instagram pa N odja mo ki nos qualidade sta, mo ki nos voz sta. Pamodi, ok. Bo voz sta top, ha? Yeah. De, pa kes, voltando assunto, pa kes pessoas ki dja dura ku odjou, so, Yeah, dexa sir. sabe Jefferson treta kuze ki tene mas pa frente pa ben, kuze Nha ke mano, plano. kel-la N ka pode da spoiler, yo. Kel-la N ka pode da spoiler, nen si mi Kuze N ke kre, plano. yo. Não, ma e Mas, ah, um não, semana, um eu yo. ta fla cópia, ma, mano, se quer pessoas cópia, ma, e tem Yo, a coisa. minha mera, eu faço um curso like, Tem um como coisa, sempre da talento, querer esse que buscar tá fala. cópia. Sempre da Talento querer que tá buscar. tra de bom. Mas me dá foi claro, mi carisma que me tem na social media, então é like pouco rapaz com ele, precisa de Exatamente. eu Like, não não sabe falar, rapaz trabalha nem nicho mesmo, sabe que mim. Não, Alex, Alexandre, não, não sabe falar sobre ele. Ele tem nhaco carisma. Ele tem aquele parte de humor sensacional, precisa de Yeah, Não yeah, yeah. claro, me dá pressure, like, da controle, assim, conteúdo, like, mesmo top, precisa. So, e Mas, só for, nem é nicho. Que esse rapaz também faz like aquele copycat, que até cerca mesmo. Você tá Pamodi aquele parte de man da flow, carisma, aquela coisa assim, você entende? Yeah. Até cerca Você mesmo mesmo. só põe hard work, it's over. It's over. Bom, mas mas novo que rapaz, so, E so mais uma coisa sometimes que eu também. confundo uma coisa. Alguém pode ser na top, gosta, por um tempo. Next tempo, outro alguém que tá Nha mano, eu estudo ele, vive ele. outro alguém da Eu sua estudo ele, vive ele. E, e mora Eu stock. estudo ele, vive ele. Yeah, exatamente. So, Sabe alguém que sabe mim, eu sabe dobro de minha seguidor. Na fase de 2 semanas. Não falava aquele que seria um vídeo que vai ter 9 mil seguidores, ué. Nossa. Na uma semana, duas. Então nada. Oi. Tipo, Mas lá, ele por acaso, ele, ele, ele sabe, mas está para ver, ele já sabe qual é. Você entende, para morrer, influência só vai para número que ele vai pegar faz, mas por acaso ele é bom tropa, você entende? Mas só que dá, mas like, você focava nas cenas que tinha no início, você entende? Para morrer, no início tinha grande conteúdo, você tem, mas só que Cabo Verde, like, essa mais assim, para aquele conteúdo que ele está fazendo. Mas ele foi bom, ele traz conteúdo, like, primeiro mundo, você entende, na Cabo Verde, para aquele que ele está fazendo. Você pegava nele, mano, que hoje ele era referência só naquela área lá, era extremamente top. Mas me tá também, mas aquela parte ali que bem pega nele, leva ele para X outra área, assim, você entende? So, like, we never know, você tá? So, Chamando um doce para beija, beija, Benjamin Franklin, mano, lá, thank you. Checa me, me partilha podcast ali live. José Teixeira. José Teixeira, o bem? Claro, mas. Eu tenho que Box, saber tá, mano, tudo direito. E Props para José Teixeira lá na cama. No manda Tem que ter aquele, essa no manda aquele, no falo que as pessoas que sempre que me fazem aquela pergunta, chega que as pessoas que dura com o conteúdo de bom na online assim, so fala com elas, deixa saber plano. Pois eu falo plano sem merda, mano, nunca se para, plano só acontece one way or the other. Não, eu falei, mano, E plano, esse vai tudo grande. Moço, plano e começa a fazer like vídeos like, diferenciado. Não sei, like, é só um vídeo. Mesmo que tipo um programa, você entende? Não quiser like, para não mesmo fazer like com persistência. So, Yeah. Não sabemos fazer, yeah. Não sabemos fazer, se, não sei. Não, claro, ainda bem estou a ser aquele Jefferson treta que ainda sabe antes, você entende? Só tá fazendo esse vídeo na rua, na festa. Não, e mesmo tinha uma gravação que sabe, né, longe, tipo, você tá so, man. Sexta ali no Cena Estúdio, 5 horas da tarde, equipa inteira lá, sexta ali, depois, aquele é um cena, mano, logo, dia domingo, um crepa no edital. Logo, ou logo, não, dia, sábado, sábado, sábado para no edital, e data para pegou no ar próprio, I would say, man, segundo, dia domingo, para dia domingo mesmo. Se bem por segunda-feira, não vai que não vai ter alguém tá a trabalho, tem que apanhar. Joey Jefferson, o programa, se no fim da altura, o sucesso foi de sexta, sábado não tem dita, dia domingo pôr no ar, cedo para manhã. Por sexta-feira. Sexta, next sexta, Next sexta. Vou botar a cama e, ué, não está a fazer vídeo praticamente dia 3, ou não? Vou botar Cabo Verde praticamente uma semana, par. Depois, 13, mais 7, para 20, yeah. Vou botar bem 20, yeah, botar bem praticamente 4 dias depois, só botar para lá Cabo Verde. Tá, é a repercussão que você temos, então é. Também, Só, também. mim tá falou, sexta para morrer, Mas também uma semana, também para hoje a recuperação que, se, que está mal. Só não falo, só não falo. Pamodi kuzê, si nu pasa-l sexta, bu ntende? So, nu ta da kel ténpu ma ki ta fla. I sexta ma ki ta fla, pesoal ten más ténpu, sexta sai di trabadju, bu ntende? Es ta mexe na móvel, bu ntende? Es ta sai di trabadju kansadu, primeru kuza ki es ta pega é ba relaxa móvel, bu ntende? So, sexta nu ta panha kel vizibilidadi más suavi, top di linha, bu ntende? So, É, tanbe. i tanbe dipôs lógu ta manxe sábadu, sábadu gentis sai di parmanhan, bu ntende? Ta Pode, pega na pode móvel. schedule el pa bai no ar sexta. Yeah. Yeah, nu ta, ma, ma nu ta completa No, it's up to you, like, so kre manda-l dumingu trankilu, bu ntende? Ma pa nu da-l un edison más top, más aprofundadu, pa nu recheck, bu ntende? N ta atxa ma sexta sta fixi. Nu ten pratikamenti un simana pa edita, bu ntende? So, na, no ta edita na, na, na un dia, na, na 2, 4 ora. Nu ta edita moku. Nu ta edita moku. Edita é rápidu, mo. Não, nu ta faze-l. Yeah, yeah, nu ta Oh, faze-l. txon, nu ta faze gravason sexta, nu pode edita-l sábadu ku dumingu, ka esa fru. Sábadu? Sábadu, ya. Sexta, sábadu, prr di edita e é pa nu lambaleal logu di dumingu. Un semana ta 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 take over, Yeah. reels pa li, reels pa la. Mano, ten ki da kel spoiler pa gentis fika ta pidi vídeo, mo. So, domingu kuzê ki nu ta faze? Domingu nu ta lansa spoiler, si sta prontu sábadu. So, ta lansa Oh, kel tanbê. spoiler. Oh, Pa, that's pa, pa, true. pa. That's true, Entende? that's true. Sexta-fera. Yeah. Sexta-fera dja nu ta xagua kuza. Yeah. Nu ta pul, nu ta pul, por exemplo, ke sima bu ta fla, nu ta nu ta ben uza estratégia pa nu faze más suspense ku Yeah, yeah, Exatamente. yeah, Pô, yeah, yeah. pessoa bebe ku treta e com escalar. Yo, N skese di kel parti la, N skese di kel parti la. Ta ben ta ben da es kel kel segundos di kuzas ki pode ben kontise, ma kel segundu ki ka ta ben faze intende nada. So, esse fica, yo, bu konsigi ser fácil. Oh, Jé, kel é kuzê, yo? Tem ki ta prepara social media também pa nem posta tudu kuza. Ya, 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 tudu kel-la. Família, nton nhos xinti di logu kuzê ki é planu ki sta ta ben dja nos nu ka ta aguenta, ansiozu ku anu foi kontise. E mesmo Dja nu ka tene fla pla nhos tudu tene kuza. like na veron kre like salta pa otus kau ba faze otus tipus di video bu ntende? Ba New York, ba kel-li kel-la, bu ta txega ma planu é like konformi kuzas bai bu ntende? N tene planus like pa grow senas mesmo más forti bu ntende? Pamodi mi N ta obi nha kabesa komu futuru Tininho. Ya, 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 ya. Ku es Tininho no? Ya, ya, klaru, klaru. Rapaz sta pun apelidu, Tininho di Alto da Glória. Pamodi Alto da Glória foi na undi ki N ba like N ta vive pa nha like metadi di vida si pratikamenti, ya. Imajina, Ok, bu sai ta mora ku es la. baru di Alto da Glória, N Ya, ka ya, sai ya. so Pô, mi la ki N É kria, bera, é mas bera di Bela Vista más pa li, no? Ya. E konhesidu más pa Infernu. Infernu, ya, Infernu. Má dipôs es ben pô nómi Alto da Nah, Glória. mas kes área Yo, Alto mo da Glória ka pa nada, má tevi xis talentu tanbê, yo. Tanbê, ya. Bu konxe minina Tânia, kel ki ta Dino apresentaba na Yali. Record? Na Bu konxe Record. Dino? Dino Yali. N pode ti konxe. Pa Yeah. kel nómi li ka sen, si N mostra-m face N ta konxe más dretu, má Ah, pa é nómi boi N di konxe. Sirvi Polu ku sketch. E Astante e pô, eu fugindo de tópico, minha mano. Eu não sei qual é. Não, Não, ok, yeah. So. Essa mesmo etapa fala, ok. Mas yeah, Altura Glória tem seus talentos. Você viu um brother que se, like, ele que se fazia foto, vídeo, que as coisas gostam na praia, Jair. Ok. Jair e Nunca conheço. também talento da Altura Glória, a mim talento da Altura Glória. E Dino Yali, mo. Dino Yali é Mano. rapper, mo. Nunca sei. Dino. Bom, Yeah. isso é muito. Moça. E Miguel Capoeira também, tu sabe, na Altura Glória, que essa foi o cinco rapaz lá na campo, tá chill out, assim, so, a Altura Glória, like, já tive um. Pronto, não foi claro. É um, eu tive um zona que meio like conhecer para Danger, entende? So, Yeah. Mas eu tive essa parte bom mesmo, sabe? É? Txeu talentos lá, yeah. Pô, eu me Sa lembro. somar. A mim te lembra de mim sério para amanhã te acorda essa hora, tá treino no campo, lá Marculino, campo terra. E o Marculino também, um grande props para ele, para morrer. Ele foi um gajo like, que tratou jo jovens de boa influência, você entende? Com aquele cena de futebol, você entende? Yeah, yeah. Yeah, mano, eu nem bala na nossa conversa ali, mas só bom conversa, mano. Não sei, não sei campeão sexta, não sei. Eu não, não sei. Pá, você entende? E, e parece não pode wrap it up. Se você quer falar com as pessoas, última mensagem lá, o que sei. Desse. Bom, família, é o seguinte. LP, mais uma vez, thanks por Não, não que sei hoje. Não, que tem problema. Nha. E, yeah, no centro trabalho com o LP, não só like na cena, não sei fazer um cenas com isso mesmo, mas top, pra você ter check, so. Exato. Nós fica ligado. Bom, dia de lançamento, essa previsão para chuva, sexta-feira, você so. Yeah, família, então nós também começa like, tô na estrutura cenas, bem traz coisas diferentes, você mas se manhã para falar step by step, você cada hora tem esse tempo. Yeah, mas quem eu fica, não estou pensando suspense já já, mas quem eu sou Yeah, ideia, não. yeah. Dia já chega, já já endura, tá espera para Yeah. aquele dia ali, já não prepara ele próprio. Controlado, you know. Esse é bem programado, yeah. Se sou excited, eu, se eu sou, eu não consigo guardar segredo, eu não sei de falar. Ma ya, família, ken ki odja-nu ti fin li, thank you. Ken ki sta na Facebook, ken sta komentárius, dja N odja minina la ta komenta, un nha manu la. Nhos fika fixe, minis, Black and White sta li ku nhos, nu ta, nu saben, I don't know si ten podcast próximo domingo, ma bon, nu ta txeka next time ki nu sta pa li, ok? Peace, love, nu sta djuntu, nha manu, pode fitxa la.